Dhâddhi, mon ta' asambhung dâ' ka Allah, mon ta' asambhung dâ' ka Allah, habis kita, bhâi. Jhâ' engko' bân bâ'na satu debu sè terbang. Mon ta' asambhung ka Allah, habis engko' bân bâ'na dhunnya akhèrat. Tapè mon asambhung ka Allah lèbât Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, arèya pas ollè kamoljâ'ân. Mangkana, pondasi pertama, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kodhu lèbât Muhammad, kodhu lèbât Quran, kodhu lèbât Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon ta' lèbât, jhâ' rèng debu, dâmma'an. Satu debu, satu debu sè terbang. Dâmma'a, di alam semesta sè lèbâr. Engko' bân bâ'na bân bhumè, lèbârân bhumè. Apa polè mata arè, bintang, terros langngè' kabbhi. Debu, rè. Di alam semesta. Mangkana, mon ta' atuhan dâ' ka Allah, mon ta' apangèran dâ' ka Allah, mon ta' bhâghus atuhan dâ' ka Allah, habis pokokna. Tapè mon atuhan ka Allah, Allah sè arghâi. Allah ta' bhâkal nyalaè jhânjhina. Allah sè mabhâghus, Allah sè ajhâlân. Walaupun Allah Maha Besar, tapè ta' melupakan sè palèng kecil. Apa yang paling kecil? Termasuk engko' bân bâ'na kabbhi.